lah ka paduk dah deh. Ko lah pada ko ah. Lah 3 ari nak makan lah. Kuliah lah baranti kan dek o. Sostel lah bangkrut lo. Dibayia ka lauik ari angek. Dibayia mamukek pinggang panek. Dibayia ka sawah mangaia baluik, ula tajarek. Dibayia gaduah nan gadih, jando nan dapek. Lah sansai kan mereka ko. Dibayia lah maorder Gojek cek lu, kalau bisa aktif yo lego. Ka rumah cek lu. An, ayo ka rumah lah. Eh, gadang lo jerawek. Goyang ado apo? Woi, lai aktif yo lai mah. Di maorder, dia lansuang lah masuak. Intan Permata, lansuang. Jemput pelanggan. Jemput, kembali. Malu tasorong ya, Pak. Agak seru saketek ini, Pak. Iduik lah di aplikasi tu. Tabalik, tabalik. Deh, lamo lai ko. Ari angek lah. Dari tadi manunggu lai. Badak lampiang abih lo lah. Ko badan kuruih dek manunggu se ko mah. Gojek. Terus bana. Dari tadi manunggu lai. Wah. Wah, pelanggan lah. Dari tadi, oi. Ndak ado doh, ndak ado doh. Ndak ado urang datang doh. Cepatan lah. Hah, sia mah. Eh, Ilham, apa kabar? Lai kenal samo rumah Intan Permata di ma siko? Intan Permata? Iyo nyo ndak maapo tadi ah. Masan apo? Goret-goret. Oh, iyo. Adik Sucia mah. Adik Sucia. Tambah manis Sucia ini ya. Oh. Saya bilo order Gojek lagi ni mah. Iyo, lah payah kehidupan lah payah ini. Wah. Capek lah dari tadi nunggu. Sucia urang eh? Iyo, capek lah dari tadi lah. Iyo, serius lah. Iyo, dari tadi menunggu lah ya. Kalau buat cewek rancak kok agak menggagah kok rasa. Alah, alah, alah. Naik, naik. Lah. Lah ko. Lah. Eh, jauah lu paja gua, kama ka den cari dari tadi lu dapek dah doh ah. Ma, eh, awas ah. Awas ah. Tak ada. Ah, tang goyang-goyang ah. Ban muko lain ndak lo doh ah. Ban lakang lai aman lo. Ban lakang aman lo. Ah, nan salah lai ko. Ui, jauah duduak eh, mah. Masih geser ka muko saketek. Manga udah, manga ko? Berani udah. Manga penumpang ko? Hah? Manga iko ko lah. Den dari pagi lun dapek pelanggan. Ndak ado doh ko, apo den ko mah, ndak usah doh. Oh, namo doh. Ndak usah doh iko. Uni mano? Namo doh. Uni pilih. Namo doh, namo doh, namo doh, den pai lai, namo doh. Alah. Namo doh. Anak ka mojek, urang pacah kapalo. Pacah. Eh, mah, eh. Pai lah, pai lah inyo ni, pai lah inyo. Pai lah inyo. Naik, Pak. Pai lah inyo ni. Dah dulu, naik. Naik. Inyo ni. Santai lah sampai ka rumah dah. Jadi, di ma rumah Uni ni? Oke, itu dah. Oh, ini. Di siko dah. Pitih mah? Pitih alai. Pitih ojek, ojek. Mintak lah samo Uda tadi tu. Uda tadi? Iyo, mintak. Lah bagian? Lah. Oh, lah bara lagi Honda ka siko jauah mah. Ah, kamera. Rolling. Jadi gitu, ah, sakali, sakali caliak je lah. Alah.